Bonjour, bonjour. Salut, bienvenue sur notre chaîne Reparlix. Et on se retrouve juste après le générique. Et du coup, c'est dingue. En fait, Tu vois? alors, Je te jure. ben... Carrément. Ouais. Bref, Hein? voilà. Et voilà. Alors, vu que vous avez adoré notre vidéo avec les petits mimes des animaux, on va faire les bruitages. Attention. C'est pas prêt, je crois, non plus. Un bouton. Il aime pas. Oui. C'est ça ton me? C'était quoi ton pouf de cheval à la fin? Tu sais qu'elle avait longtemps. Ah oui, ça. C'était poussin ou oiseau, je sais pas trop si c'est la même chose pour moi. Putain, je l'ai. Bah, une poule. Un chat. Un chien. Ça compliqué tes mimes. Oh. La grenouille. Oui. Un lion. T'as comment fait? Je voulais pas. Oh putain, c'est. L'éléphant. Vas-y. Un poisson. Oui. Attends. Si je te dis à moi. Dodo. Allez, ça me tourne du coup. Si on trouve un. Un serpent. Ouais. Ça, tu connaîtras pas. C'est un rongeur, un animal de compagnie. L'hamster. Non. Un Il siffle quand il a besoin de manger. Hein? Il siffle quand il a besoin de manger. ouais. Un chinchilla. Non. C'est tout petit, ça a plusieurs couleurs, des fois il y a des plus touffus. Ça se met souvent avec des lapins. Des cochons d'Inde. Ouais. Ah ouais. Il siffle, ouais. Pas trouvé. Hyper intéressant. Merci Stécie pour cette... Je t'en prie, j'en ai eu au moins 5 ou 6. Eh ben... Une souris. Un rat. Un lapin. Qu'est-ce qu'il y a à faire ici? Indice, c'est dans la mer. Un dauphin. Oui. Ah oui. Ah punaise, j'ai pas son bruitage en son. Putain, j'ai pas... Ah, j'ai pas son bruitage. Oh, j'arrive. Oh la vache, j'ai plus son bruitage, c'est un truc de ouf. Oh, c'est chaud. Quoi d'autre autrement? Comment je peux la faire ça? C'est marrant. Une hyène. Et le pire qu'elle trouve. Qu'est-ce qui est plus... C'est que je sais pas si c'est une que ça. Ça devient sorcière, tu sais, mi-sorcière, mi-animaux. Les enfants. Ça, c'est plus Halloween. Trop tard, on a pensé. Mais pas mal, vachement. Vas-y. Singe. Ouais. Ça n'a pas fait ça. Ouais. Tu m'imites là? Du coup, qui c'est qui imite un animal? Vas-y, refais pour moi. Tu m'imites et puis du coup? Bah du coup, c'est quel animal fait ça? De quoi? Ouais. Qui imite les gens? Bah le perroquet. Tac. Bah écoute. Attends. Ah, cool. Ou alors c'était le pigeon. Yeah. Léon.
Perroquet. Hein. Non. Léon. Oui. Léon. Le pan. Quand il fait la parade amoureuse. Oh, moi, j'étais pas là. Léon. Qu'est-ce que ça me fait, le perroquet? Léon. Ah la vache. Gars, elle était dans le cul, avec cette tête. Ah, tu veux l'hamster? Ou l'écureuil? Je ne sais pas trop là. Au choix. Nous voici sur la fin de la vidéo. Merci pour votre soutien. Vos commentaires, vos petits pouces. Ça fait toujours plaisir à lire et à voir. Aussi. Et merci pour les abonnés qui sont abonnés. Oui, merci. C'est très gentil. Ça fait plaisir. On continue sur notre chemin. Et voilà. Si vous avez quand même des idées, n'hésitez pas à me les partager en commentaire ou en MP. Oui, comme vous voulez. Et on se dit à une prochaine fois. Donc, en même temps, allez, voilou, tout est flou. À dimanche prochain. À dimanche prochain.